Арай биирдэ Бэйбэрикээн эмээхсин Сардаана диэн кыыс оҕотун кытта олорбуттар үһү. Кыыс кэрэ дьүһүнүттэн дьон уҥан хаалар этэ. Кыра балаҕаҥҥа олороллор, биэс эрэ ынахтаахтар этэ. Биирдэ ойуурга сир астыы сырыттахтарына, Бэргэн диэн булчут уоллуун көрсүспүттэрэ. Сардаананы көрдө көрөөт, таптаан кэбистэ уонна Бэйбэрикээн эмээхсинтэн кэргэн ыларга көрдөстө. Эмээхсин сөбүлэстэ, күтүөт кыыһы сиэтэн баран, атыгар миинньэрэн илдьэ барбыт. Баран иһэн Бэргэн кыыһыгар эппит: «Эн соҕотох айаннаа, мин саһылы бултуу түһэн баран төннүөм уонна дьиэбэр үчүгэй бултаах уонна кэргэннээх төннүөм» Тарҕаспыттарын кэннэ Сардаана соҕотох айанныы турда. Бэргэн хайдах тиийэрин эппэтэҕэ. Мастар быыстарыгар абааһы кыыһа саһан олорор этэ. Сардаана кэрэ дьүһүнүттэн көҥүллээн, саба түһэн тарда тыытан кэбиспитэ. Сардаана ата куотарга түһүннэ. Эмээхсиҥҥэ ат сүүрэн кэлэн сахалыы эттэ: «Абааһы кыыһа Сардаананы өлөрдө» Оҕото өлбүтүн билэн баран, Бэйбэрикээн эмээхсин наһаа хомойдо, айыылар аһынаннар киниэхэ биэс салаалаах бэрдьигэс от биэрдилэр, эмискэ от оннугар тыыннаах Сардаана олорор этэ. Ол кэмҥэ Бэргэн дэлби бултаан, ойуур аҥаарын өлөрөн баран, дьиэтигэр төнүннэ, ата кэлэн барытын үҥүстэ. Бэргэн дэлби кыйаханан, кэргэнин иэстэһээри, абааһы кыыһын өлөрө кэллэ. Онтон Бэргэн Бэйбэрикээн эмээхсин дьиэтигэр төнүннэ. Тиийээт Сардаананы көрсөн, итийэн киирэн бардылар, бэйэ-бэйэлэрин балыйан, үөҕэн, мөҕөн Эмээхсин быһа киирэн эттэ: Дьэ, эһиги өлөн-тиллэн, хайаан баран, бэйэ-бэйэҕитин хос булан баран, үөрбэккэ ичэстээ-ичэс буолаҕыт дуо? Бэйэ-бэйэҕитин таптаан, эйэлээхтик олорун, уонна мин тылбын истин Оҕолор эмээххини истэн эйэлэстилэр уонна өйдөстүлэр Тиийэн баран кэргэннэстилэр уонна дьоллоохтук, эйэлээхтик олорбуттар үһү.